لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас гьабеги гьаб мажлис нилъер киналниги мунагьал чурулеб мажлислъун, Аллагьги аварагги разияб мажлислъун гьабеги, хириял диналъул вацал. Гьанже бицине бокьараса ккола, цо хӀадурараб жоги букӀинчӀо, хириял диналъул вацал, бугонаниги цо вацлъийилан абураб жоялъул жо бицилан МухӀаммад ГӀарифица абидал, гьелъул хӀакъалъулъ бицинаха, хириял диналъул вацал. Вацлъийилан абураб жо, хириял диналъул вацал, кӀалалъ абун, хадур ракӀалъ батӀаяб ккун гьугӀлеб жо гуро, хириял диналъул вацал. Аллагьас хирияб каламалда тӀоцебе абураб буго: «إنما المؤمنون إخوة», киналниги диналъул вацалила абурал бусурбабиха, киналго цоцазе ругел, Аллагьги цо авулел, аварагги витӀухъулел вацал ругила абураб жо. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, Аллагьас абулеб буго цоги: «Нужецайила бусурбабазда гьоркьоб бугеб хӀурмат, уважение цӀунейила, гьеб цӀуниялдалъун Аллагьасул рахъалъан метерисеб къоялъ нужее ажру бугила», – абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемерал хӀадисал руго гьелъул хӀакъалъулъ баян гьарурал, къокъаб нилъеда цебе рагӀунги батила нужеда, бищун машгьураб хӀадис буго аварагас абулеб бугеб, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурманчи, муъминчи кинав вукӀине кколев. Аллагьас мисал бачунеб буго, хириял диналъул вацал, нилъее муъминчиясе каб буниян бараб рукъалъул мисал. Гьаб Аллагьасул рукъ бугоха мажгит, машгидалъул мисал бачина нилъецаги, хириял диналъул вацал. Кинаб бугеб муъминчи вукӀине кколила, гьаб машгидалъул ункъабго уго, цебесеб къибла рахъ буго, кванар рахъ буго, квегӀаб рахъ буго, нахъаб рахъ буго. Гьединлъидал гьеб цояб къед цоцадехун связкайила букӀуна къадахъабаца жо лъолеб килпи цоцаде биччан. Гьеб гьечӀонани, я цо къед гьечӀонани, хириял диналъул вацал, доб биххун уна. Гьеб къагӀидалда бугонани, хириял диналъул вацал, нилъер цоцадехун бугеб рокьиги, захӀмалъи къварилъиялда бугеб къагӀидалда гьечӀонани, доб рокьи букӀунаро, хириял диналъул вацал, доб биххун уна. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабго хӀадисалда бицана, хириял диналъул вацал, щиб мисалалдалъун. Аварагас гьадина абулеб буго, гьаб нилъеца мисалал гьабураб бицица бицунеб къагӀидалда абураб мехалъ, килщал цоцаде жанире гъункизарунила, рихьизан жанире риччанила абуларищха нилъеца, гьеб мисал букӀине кколила муъминчиясул, диналъул вацасдехун бугеб рокьиялъул, хириял диналъул вацлъиялъул. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги машгьураб хӀадис буго, хириял диналъул вацал, инсан унтула, гьечӀеб бакӀалъ унти тӀаде бачӀуна. Доб унти тӀаде бачӀараб мехалъ, температура букӀа доб, хӀетӀе къотӀи букӀа, кинабниги къаркъалаго унтула чиясул. Гьеле гьеб мисал букӀине кколила абулеб буго аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, муъминчиясул. Ще, диналъул вацасда унтараб жо досда унтизе ккей, досие къварилъи ккараб мехалъ досдехун ккей, гьеле гьеб букӀине ккола, хириял диналъул вацал. Гьелъ абула вацлъийила гӀуцӀунеб жо исламалда жаниб гьеб букӀуна. Чи къварилъиялде ккараб мехалъ гьесухъ балагьун, чи проблемаби ккараб мехалъ дол решать гьарун, дол цо жоялдалъун вачӀараб, ишалдалъун вачӀараб мехалъ доб тӀубан, гьеле гьеб букӀине ккола, хириял диналъул вацал, вацлъийила абураб жо. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чиясе зарал гьабулевлъун вукӀинчӀо, асхӀабзабазеги гьеб малъула букӀана. Нилъедаги, хириял диналъул вацал, гьеб букӀине ккола. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер цояв машгидалде жаниве лъугьараб мехалъ, машгид букӀа доб, къватӀ букӀа доб, гьесулъ цебе аварагасул суннат букӀунелъул, хириял дина, нус букӀа, гьелдаса цо бегӀераб жо. Гьедаллъун чиясе зарал кколеб бугонани, долъул тӀогь кквейила. Нус бугонани, бегӀерлъи чиясда кьабулеб бугонани, кьабичӀого мукӀине кканани, долъул тӀогь кквейилаха, хириял дина. Ще, нилъ сабаблъиялдалъун бусурманчиясда зарал ккечӀого мукӀине. Гьеб къагӀидалда малъараб буго, хириял диналъул вацал, асхӀабзабазда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго, хириял диналъул вацал, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги гӀемераб хӀадисал руго, гурхӀел, рахӀмуйила абураб жо, хириял диналъул вацал, нилъер рекӀелъа бахъизе бегьуларо. Ще, доб рахӀму бахъараб мех чи ракӀ бицалъула, къасаваталъ цӀураб мехалъ досул гурхӀелги лъаларо досда, лъикӀлъиги лъаларо досда, чиясе зарал гьаби гурони пикру букӀунаро, хириял диналъул вацал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда бихьизе жиндирго итӀинав ГӀали асхӀабасул вас, разияллагьу гӀангьу, ХӀасан вукӀуна итӀинав чи, аварагас босунги босун досул надада убач гьабула. Надада убач гьабула. Дова вукӀуна, цоги асхӀабзабиги рукӀуна, разияллагьу гӀангьум. Дол ругеб мехалъ, убач гьабураб мехалъ, досда аскӀов вукӀуна пуланав асхӀаб АкърагӀила абурав чи, ХӀабис бин АкърагӀ вукӀуна. Досде абула, дос абула асхӀабзабадехун, валагьунги валагьун, валлагьила, жинда жиндирила 10 лъимер бугила, жинда ва амма цоябнигиялда убач гьабизе кӀвечӀила. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, валагьунги валагьун, хьимун аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда аварагас абула: «Ман лам ярхӀам, ла юрхӀам», ила абун аварагас абула. Щив чи вугонаниги жинца гурхӀел бихьизабичӀого итӀинав вукӀа, дов кӀудияв вукӀа, Аллагьас нилъедехунги бихьизабуларила. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъ рукӀине ккола, нилъедаса, диналъул вацал, вукӀа щив ватананиги гурхӀел бихьизабулел. ГьитӀинав вукӀа дов, кӀудияв вукӀа, хириял диналъул вацал, цоцазехун гурхӀулел рукӀине ккола. Гьединлъидал гьедин букӀинчӀони аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабизе букӀинчӀо, доб буго нилъее мисал, хириял диналъул вацал. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб абулеб буго, бусурманчийила бусурманчиясе нилъеца абула вацалила, нилъеда лъалеб, киназдаго лъалеб жо буго гьеб вацал рукӀинги, ва амма долдалъун гӀоларелъул, хириял диналъул вацал. Вацалила абула буго, хиянат гьабула буго, гьереси бицуна буго, рекӀкӀ гьабула буго, къарзалъе гӀарац босараб мехалъ нахъе кьоларого буго, гӀемераб проблемаби гьарула руго, хириял диналъул вацал. Гьеб жоялъги гьесул бусурманчила доб хӀакъ цӀунулеб гьечӀонани, Аллагьасда цебе хӀинкъи буго, хириял диналъул вацал, жаваб кьезе ккола щияб жоялъ. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ал-муслиму ахул муслим». Бусурманчи бусурманчиясе щив кколев? Кинав вукӀине кколев? Ла яхун, дос хиянат гьабизе бегьуларо. Хиянат гьабураб мехалъ Аллагьас, хириял диналъул вацал, метерисеб тамихӀалде цӀала, хиянат буго квешаб жо. КӀиабилеб дов гьереси гьабизе бегьуларо, гьересияб жоялдалъун жо бицун гьеб гьабизе бегьуларо. Гьеб хадаб абулеб буго, ла яхсун, гьев гӀодовегӀан гьавизе бегьуларо, хириял диналъул вацал. Нилъер пикру букӀуна гӀадамазда цеве цо дав лъавукъав вугонаниги, цо дав досул жо бугони, досда тӀад нахъаса кӀалъан, дов гӀодовегӀан гьабун, дов мисал махсараги букӀа гьеб гьабула, гьединаб мисал. Гьебги бусурманчияс бусурманчиясе дов гӀодов гьавиларила. Куллу муслимин гӀала муслим, бусурманчияс бусурманчиясе щиб бугеб? ХӀарамаб буго, хириял диналъул вацал, щиб жо? ГӀирзугьу, тӀоцебе достоинство, честь абула нилъеца бихьинзе. Гьеле гьеб жо буго, хириял диналъул, дов гӀодовегӀан гьавизе бегьуларо. Кинав ватананиги ошибка кколарев чи вукӀунаро, хириял диналъул вацал, гъалатӀ кколарев чи вукӀунаро. Дов гӀодовегӀан гьавизе бегьуларо, досул достоинство гӀодобегӀан гьабизе бегьуларо, гьев гьадина гуро, гьев бихьинчи гуро, гьаб доб гьединаб жал, хириял диналъул вацал, гьеб жоялъ нилъер муъминлъиялъул, бусурманчиясул жоялъ гьеб гӀодовегӀан гьавунани нилъги рахъула, хириял диналъул вацал. КӀиабилеб гьесул магӀишат. Гьесул магӀишат кьураб бугонани, кинаб бугони Аллагьас досие кьураб, щияв чиясе ризкъигун цадахъ кьун букӀуна. Гьесул магӀишатги, хириял диналъул вацал, хӀарамаб буго. Гьесие тезе ккола. Ва дамугьу, гьеле гьеб биги, хириял диналъул вацал, цӀунизе ккараб буго. Цинги чи вукӀуна, би нилъеца гьабунани, чӀвананиги, хӀалаллъи тӀалаб гьабун ккараб бугонаниги, досдаса тӀасалъун эсилал тӀалаб гьабун букӀин ккола. Досул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀунизе ккараб жо буго достоинствоги, гьесул биги, гьесул магӀишатги. Гьеб жо цӀуничӀони, хириял диналъул вацал, аварагас абулеб хӀадисалда, «Ат-такъва гьагьуна», ила аварагас абунила, гьеле гьеб бугила Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьеб жо цӀунуларев чи Аллагьасукьа хӀинкъарав вукӀунарила абураб магӀнаялдаха, хириял диналъул вацал. Гьединго, хириял диналъул вацал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер букӀине ккола нилъеего бокьулеб жо диналъул вацасе бокьи. Валлагьи, хадуб, хириял диналъул вацал, нилъеца кӀалалъ абула, мацӀалъ бицуна бокьулилаги абун, кигӀан кин бугин, ракӀ буго цӀакъ къвакӀараб жо буго, хириял диналъул вацал. Аварагасго абун бугелъул, рекӀелъ бугила кинабниги ракӀалда жаниб, нилъер ракӀ бугила, жиб лъикӀлъарани къаркъалаго лъикӀлъулеб, жиб квешлъарани къаркъалаго квешлъулеб жо. Гьединлъидал, хириял диналъул, аварагас абулеб буго, камилаб иман букӀунарила чиясул, жиндир диналъул вацасе жиндиего бокьараб жо нилъерго диналъул вацасе бокьизе ккола. Нилъеего букӀине бокьараб жо досие букӀине бокьизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьединлъидал гьеб гьечӀони нилъер камилаб иман букӀунаро, хириял диналъул вацал. Гьединго, хириял диналъул вацал, цӀунизе ккараб буго къокъ абила, гӀемер бицинаро, хириял диналъул вацал, цо определённый жоги цӀунизе ккола нилъеца цоцазда гьоркьоб бусурманлъиялъул, вацлъиялъул бугеб, хириял диналъул вацал. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ХӀакъул муслими гӀалал муслими хамсун». Бусурманчияс бусурманчиясул щуго жоги цӀунейила. ХӀакъ бугила, доб цӀуничӀони нилъ мунагьалде ккола, хириял диналъул вацал. Щиб жо? Раддуссалам, тӀоцебе инсанас вачӀараб мехалъ кӀиявго диналъул вац вукӀуна, «Ассаламу гӀалайкум», ила аскӀове вачӀараб мехалъ, «Ва гӀалайкум салам», илаги салам буссинабизе ккола, хириял диналъул вацал. Чанги букӀуна нилъер дида гьоркьоб бугеб жо буго, цо жахӀда-хӀусуд букӀа, щиб ккун батананиги. Аллагьас абулеб бугелъул, хӀакъ бугила бусурманчияс бусурманчиясе кьезе кколеб щуго, тӀоцебесеб буго салам буссинаби. Чанги чи вуго квер кьураб мехалъ, цо ракӀ разиго бачунареб. Гьеб жо, хириял диналъул вацал, жакъа дуниялалда гьесие квешаб букӀине буго, гьелдалъун аварагасул суннат чӀаго гьабичӀев чилъун ахираталда гӀазабалдеги ккола, хириял диналъул вацал. ТӀоцебесеб буго салам, щив ватананиги, тушманасул бугонаниги, салам буссинабизе ккола, хириял диналъул вацал. КӀиабилеб буго ва гӀиядатул мариз, цо диналъул вац унтана. Унтараб мехалъ, кинаб батанани, жахӀда-хӀусуд батанани, досул ахӀвал-хӀал цӀехезе, досухъе ваккизе, ине бажаричӀони вихьараб мехалъги кӀалъазе. Гьеле гьеб буго, хириял диналъул вацал, цӀунизе ккараб жо. Нилъер букӀуна, гьебги цӀунуларо, хириял диналъул вацал. Лъабабилеб буго, хириял диналъул вацал, итбагӀул жаназа, чи хвараб мехалъ, хириял диналъул вацал, доб жаназа регӀи, доб букъизе ин. Чи вихьун букӀуна, хириял диналъул вацал, чанги жо букӀуна чи вихьун гьабулеб, гӀадан вихьун гьабулеб. Гьелдаса гьечӀо, хириял диналъул вацал, бищун рес гьечӀев вугонаниги Аллагьасда цебе, хириял диналъул вацал, щивав чияс жаваб кьезе буго. Гьаб дуниял гӀемер мехалъ букӀунеб жо гуро, хириял диналъул вацал. Къо бахъанагӀан нилъецаго гьабураб жо ракӀалда бухӀулебги букӀуна. Хадув нилъго щал ругелалиги гьаб бихьараб мехалъ, нилъедагоги лъала, хириял диналъул вацалха. Гьеле чи вихьун инчӀого чиго ханила рагӀараб мехалъ рес бугонани, гьеб букъизе ине ккола. Гьеб буго аварагасул суннат цӀуни. Гьеб буго, хириял, аварагасул нух. Нилъер букӀуна чи вихьун гьабулеб, гьебги букӀине бегьуларо, хириял диналъул вацал. Ункъабилеб буго ижабатул дагӀват, цо бакӀалъе ахӀараб мехалъ долъие жаваб гьаби, ригьин букӀа доб, цо жоялъе мушавар гьаби букӀа доб, бокьараб жоялъеха дов ахӀараб бакӀалъе ине. Гьебги буго нилъерго мусурманчияс мусурманчияс цӀунизе ккараб хӀакъ. Щуабилеб буго, хириял диналъул вацал, ташмитул гӀатӀис, диналъул вац шинхъараб мехалъ долъие жаваб гьаби, алхӀамдулиллагьила абураб мехалъ, ярхӀамакаллагьилаги досие жаваб гьаби, дос досеги гьаби. Гьеле гьеб щуго жо буго, хириял диналъул вацал, нилъеца цӀунанани, нилъее кириги бугеб, метер ахиралда батиги батулеб жо. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, доб нилъеца началалда бицараб хирияб каламалъул аят бугелъул, «Иннамал муъминуна ихва» ила абураб, киналниги диналъул вацал вацал вугила абун, гьеб нилъеца букӀине кколеб къагӀидалда цӀунизе ккола, хириял диналъул вацал. Аварагас абулеб буго жиндир хӀадисалда жаниб: «Валлази нафсу биядигьи», гьедула вуго Аллагь, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир нафсал хӀайила, Аллагьасда кодоб бугеб нафсал хӀайилан гьаги бан, щиб жо, «ла тадхулул жанна», инсан алжаналде лъугьунарила. Алжаналде жанив унарила, щиб жо гьаби, «хӀатта туъмину», дос Аллагьасде иман лъезегӀан, Аллагьги цоан, аварагги витӀухъавун иман лъезегӀан, «ва ла туъмину хӀатта тахӀаббу», гьезул иманги букӀунарила, «хӀатта тахӀаббу», гьел цоцазе рокьизегӀан гуронани, хириял диналъул вацал. Гьединлъидал нилъеда гьалин бараб буго, хириял диналъул вацал, кинабго жо вацлъиги, рокьиги цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал. Аварагасул суннатги Аллагь разияб гӀамал гьабизе, Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе квешаб тезе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.